Ауаҩы лаша, аҩыза бзиа, апатриот. Абас иахьа дыргәаладыршәоит Анзор Кәарҷелиа иҩызцәеи иколлегацәеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра ателехәаԥшра аҿиара аамҭа ианҭагыла ашықәсазы асахьаҭыхра аҵараиурҭа иалгаз, Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан иааӡаз арԥыс Анзор операторс дрыдыркылеит. 10 шықәса инареиҳаны, хәы змаӡам акадрқәа ҟазҵахьаз Анзор Милтон-иԥа иԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагыла гәыҩбарак ҟамҵакәа агәымшәареи ахаҵареи ааирԥшит. Иара дышқәыԥшыз аҭаацәара аԥиҵахьан, ҩыџьа ахацәа рԥар ирызҳауан. Иара аибашьра ишалагоз усҟан ауаҩы аԥсуаа рцәа ианырыртә иҟан, убри аҟнытә иара икамера ааныжьны зны-зынла, усҟан аҩныҵҟатәи ар рполк ыҟан, Ухәреи ицаны игылатәан, Егры ахықәан аҳәаа хьчатәын, убра иҩызцәа дрыцын. Нас арахь аусурахьгьы дахьӡон. Аибашьра ианалага иара иҳәеит, сара, иҳәеит, акамера кны, иҳәеит, исҭахым, иҳәеит, исҭахуп, иҳәеит, абџьар шьҭыхны, иҳәеит, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра сықәԥарц, иҳәеит. Иара иԥа заҵәын, азингьы иман, аибашьра дымцарц, ус еиԥш иҟаз адҵа ҟаиҵахьан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Убас ишыҟазгьы еилеигӡон аҩбагьы, камерала аҭыхрагьы, аԥсадгьыл ахьчарагьы. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар ацымхәрас ишьҭырхит рвидеокамерақәеи рмикрофонқәеи. Зегьы еилыркаауан усҟантәи аамҭазы аинформациатә еибашьрагьы ишаиааитәыз. Згәы иҭамԥоз Анзор иҩызцәа дрывагылан. Гагра араион ахақәиҭраан аԥсуа телехәаԥшра Лыхны ақыҭа ахадара ахыбраҟны акәын иахьеиҿкааз. Гагра ажәыларатә операциа ианалага, аҭыхрақәа рахь деихаанӡа, кассетак дашьҭаланы Лыхны дааит Анзор. Убри ахыбраҿы аҭыԥ рацәаны иахьыҟаз, ацәарҭақәа шьҭаҵаны, ҳаҷкәынцәа убра акәын иахьышьҭалоз. Исаҳауан зегьы ирҳәаз, Лиуда даасырԥшыр, уажәы дсацәҳауеит, иҳәеит, аха ирҳәоз зегь саҳауан. Нас арҭ аӡӷабцәагьы ҩагылеит иаразнак, нас ашьшьыҳәа сыла аасыртын, ара утәеи сҳәан, натәеит. Уабадәықәлеи? Гаграҟа сцоит срыцны, иахьа Гагра ахақәиҭра азыҳәан ажәылара ыҟоуп. Нас акассетагьы иаҳҭеит, егьидаха днаԥшы-ааԥшит, иҟоу удыруама сҳәан, уаангылеи минуҭк. Абри убра Лыхны ҳахьынхоз, нас агәылара инхоз, ҳхәы ааргон зны-зынла. Убра иаанханы иҟан ауатка, абасҟак иҭан инханы, ачашә ыҟан, ҽыҭк абас акәац, иҟоу удыруама сҳәаны. Уаи, ашьыжьхьа ҟаҳҵап уареи сареи, сҳәеит. Ибзиами, иҳәеит, илақәагьы ааирцырцырит. Абни абас иааҩысшан иареи сареи, абни иҟазгьы ааҩсшаны, ну, шьыжьбзиа ҳаҳҳәап, ҳҳәан, абри иареи сареи еиҩшаны, убас амҩа дықәлеит. Людмила Ҳагбеи Анзор Кәарҷелиеи ирыздыруамызт реибабара шҵыхәтәантәихоз. Людмила илгәалашәоит иахьа еиԥш иҿаԥшылара, зхы-зҿы еснагь изхаччоз Анзор аҽны илахь шеиқәыз. Са сышҭахо здыруеит, иҳәон. Сара абри иҳәон есқьынагьы, абри изырҳәои? Убри иара игәы, убри ацәалашәара имазма, ирҳәоит, ацәалашәара хәыҷык изаанагоит ауаҩы ҳәа, ацәалашәара имазар ҟаларын. Абри иҳәон, ҳколлектив аҿынгьы са сымацара сакәӡам уи изаҳахьазгьы, ԥыҭҩык ара иҟоуп иахьагьы. Анзор Кәарҷелиеи, Виачеслав Сақаниеи, Асҭамыр Саӡбеи, Нодар Саӷариеи ажәыларатә операциа ианалага аҭыхрақәа рахь еиццеит. Жьҭаарак азы Ԥсаҳара ақыҭа ианалала, аӷа ӷәӷәала ахысрақәа мҩаԥигон. Адырҩаҽны ҳаибашьцәа ирыцны ԥхьаҟа идәықәлеит, ақалақь агәаҟынӡа инеит. Убри аамҭазы хысбжь заҵәык геит, Славик ҳәагьы Анзор ибжьы аарла иааҩит. Виачеслав Сақаниа иҩыза иахь дааҳәит. Акаҳара иаҿыз Анзор ԥшьаала днышьҭеиҵеит. Убас Виачеслав инапаҟны иҩыза гәакьа Анзор Кәарҷелиа иԥсы ихыҵит. Ашьыбжьышьҭахь машьынак убас ихагаханы иаауан, ашҭаҿынгьы иааит, ашәқәа аартны иҭыҵит аҷкәынцәа, еицыз агәыԥ зегьы. Нодик ибжьы сгәалашәоит, «Анзор, Анзора убили!» Дыҳәҳәан акәын ишиҳәоз. Ну, хыла-гәыла ҳаилалт ҳколлектив зегьы, избанзар, аоператорцәа рҿынтәи, насгьы абри аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа иҭахаз аҷкәынцәа зегь раԥхьа Анзор дҳацәҭахеит. Анзор иҭахара машәыршақә Асҭамыр Саӡба икадрқәа рҟны инхеит. Уи ашьҭахь Асҭамыр уаҳа акамера изымгӡеит, иусурагьы аанижьит. Людмила Ҳақԥҳа иара убас илгәалашәоит, Анзор данҭаха ашьҭахь иаб Милтон ателехәаԥшрахьы дшаауаз. Хәыҷык игәы ихаиршҭуазар акәхарын, даан абра дҳалатәаны дцәажәон, ҳаибон, абра астудиаҿы днеиуан, зегьы аԥсшәа рамҳәаӡакәа, зегьы абас дцаӡомызт. Милтон иҷкәын зынӡаск дангәхьааигалак, абри ҳара ҳҿы данааилакгьы, убри хәыҷык ицхраауазар ҟаларын, ма игәы ирҭынчуазар акәхарын. Анзор Кәарҷелиа аимадара бзиа ибжьан Урыстәылатәи ажурналистцәеи иареи аибашьра алагаанӡагьы. Дара изныкымкәа Аԥсныҟа иаахьан. Аԥсны закәу аҭоурых ркьыԥхьуан ателехәаԥшра, арадио ала Урыстәыла иадырбон. Изхысҳәаауа, убри аганахьалагьы даара дпатриот дуун. Арҭ ижәбо акадрқәа ҟаҵан Гагра аҭарцәразы аоперациа ианалагоз аамҭазы. Анзор Кәарҷелиа иҩызцәа рыгәҭаны ашәа иҳәон, ргәалаҟазаара шьҭихуан. Зыҷкәынра згәашьамхыз Анзор 30 шықәса раԥхьа иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Аиҩызара пату ззақәыз, зыԥсадгьыл азы ипатриотыз, Леон иорден занашьоу Анзор Кәарҷелиа игәалашәара лаша аус ицызуаз зегьы ргәалашәараҿы иаанхоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.